28 ah khan CNA hi ka rak lut ve le Champhai ah khin Champhai refugee camp ah kan rak um. Mah khan Kachin ram ah tinṭan kan rak kai hna le atu kan pu le pawl hruainak khin Kachin ram ah hin kum hnih kan rak um. Cun kha dih hnu kan rak tlung le Nagaland ah khin kum khat hrawng kan rak um. Nagaland kan rak um kan rak tlun pah ah khin lam tlunnak ah khaplang sin ah kan rak tang le mah hna khi ei le din hna kan rak nei lo le banhla kung hna khi kan rak san banhla kung no mi te hna kha kan rak chum le atu pu kan pu Thomas te kan pu Zing Tung te hau khan kan rak um hna le kan pu That Ci te hau khan ah khin kum khat deng ma kan rak um. Tu hnu kan rak tlun han kan ram ah e te ram chung khan kan vak na kan pu le hruainak khan kan vak na le e te khua kip ah khan biaruahnak te hna kha kan pu nih khan kan kan neih le kan rak tun hna kan rak kan hruai ting kan um le thlang lei bang ah dah khan thana cho ah khan kan rak zuang ah khan kan um le ne hnuah tu Pade tlang an timi capi pawng mah khin sakhan than ah chawh kan van i ṭhial le ka khin kan van um. Mah khan atu kan pu Zing Cung nih khan URF timi kubandu ka tinṭan khan kan an kan pek le ram chungah hlohsia ding khan mah i kan hruaitu ding ah khan Uk Lian Thang mithi Uk Lian Thang kha kan hruaitu rak si. Lebang kan van tin kan um le tinṭan kan van dih khan ramchung cawlcangh dingah tiah kan van i thawh le kei hi vanchiatnak ka tong le Thlantlang khin 96 zun thla ni thum ah khan atu Thlantlang palik sakhan to ah khin lava ah khan tu buhmu ngi ngi nge phoi ni khan rak an rak kan kan rak tlaih. Kei le Uk Lian Thang kan si. Uk Lian Thang ka cu a zam kho. Kei tu khan ka tlaih le ma ti khan Thlantlang kha zan khat ka rian ka riahpi. Thlantlang khan Halkha an ka thial le Rungtlang ka chiah. Rungtlang khan te kum le ne hnuah palik sakhan ah khan ban kan chiah le Bawlung kun cawngta puai rawl lio kha Bawlung kun ah khan rian khan ka ṭuanter. Ṭuanter le ma te khan 90 kum ah khan a ke chawn ka chiat te khan 90 kum ah khan khan ka chuak kho, ka zaam kho ṭhan le ka zaam khan khi Cawngthalei khin hin Padi tlang lei cun kan ṭhan ah cho ahcun ka va kal ṭhan le kum 2000 kum 2000 ah khan tuan deuh ka nupi hin kan i nei. Iang pawi timi he va kan i nei le fa pahnih te kan nei. Kan um le atu hi atu kan nu hi tu hi tlang lo si le kan i neihnak hi kum nga hrawng te lawng si rih. Cun ummi ka si. Kei ka tuanbia hi kan chim ding tak hi tam tuk ka nei lo le ram rian ṭuan hi cu rak har ko. A hram thok ka te kan rak cawlcangh ning hi chun le zan hi rak thleng mi kan si le zan tu khua kan tlawng le chun tu hin kan rak din tawn hna. Hlan ah cun Kawl Kawl ralkap nih khan kan thawngpang theih pawl cu khuachung mi kan nu kan pa kan au ka thlah pawl kha rak tlaih le rak den rak vuak thongthlak ka rak si tikah mipi hrang kan nu kan pa kan unau hrang zong kan rak har ngai. Kanmah hrang zong kan rak har ngai cawlcangh hi. Ei le din zong hi kan duh ning khan kan i lak kho lo, kan i hmuh kho lo. Kan hong le kan van tuan le kum 2000 hnu khan cun kan tha hong dam deuh. Cun kan van cawlcang kho deuh. Mipi zong nih kan duhmi te kha an kan tuahpiak khawh deuh. Cun kan sining kan van theithiam deuh hna. Kan van um le 2010 hnu hna khan cun kan nunning hi a nuam ngai cang. Zalong tung kan van um kho. In kan van tuan le 2000 le mah karlak te khan 2003 ah khan thong ka tlak ka chuah nu khan atu Palewa le khua kan tlawng le khua kan tlonnak khan va chiatnak ka tong. Bom ni nak puah le ka kut thi bul, ka kut thi bul le ka hna hna hi chet, ka mit orlei mit zong hi bom ni khan a ka ṭhih pah le mah cu kai khawnnak in atu Saiha sizung kan van phak hi ni 27 ah Saiha sizung kha kan phak in kan hong kai le ka kut hnai tho hi lung dih le tho lung hnam a meipi khan rak um. Saiha khin voikhat operation rak tuah an ka cik. Mah khan a dam ko le mah cun a septic than le Aizawl Durtlang sizung ah khin an rak cik than, voi hnih cun an ka cik le mah khan hnu tu khan ka dam te khan ka tuan le ti khawh tawk tin kan pu zong nih cun an ka dawt le Mah khan ram ah buai ṭhan 2021 khan hika khin khan ah chohpi ah khin cu kan fale kan naule pawl hongmi te kha bom tingtan hna ka ti khawh tak bom tingtan hna ka pe hna ti khan kum le nihin ni tu hin cun upa ve cang thil le ka duh ning ka tuah kho lo kut khat lawng ka si fawn te khan kan pu nih khan hika kan sakhan pawng i Farkawn khua ah khan a dangdang herhmi tiah tiah ka khen um ko la ka herhmi riantuan na ti khawh tawk na tuan la tiah Farkawn le Tawan khan ka chiah le ti hin hi ni tiang ka hin Farkawn hin ka nupi le ka fa le ka fanu te pakhat tin khua kan sa ve ti hin si le ni ca ram riantuan cu har ko e ho bo hi kan kan sining van zoh hin mipi sin i bia van chim le bawmhnak hal lengmang zong hi har ṭha ngai hringhran ko sinain ṭuan lo awk ṭha lo. Nanmah kanmah pawl nih kan ṭuan lo cun ho cu kan ram hrangah cun ṭuan ding cu kan um lo tikah kanmah le kan ti khawh cawk kan ti khawh tawk cio kanmah le kan thiam tawk cio khan rianṭuan ka hau ko. Cu ruang cu na lungdong lo tein hi miphun hi kanmah nih kan ṭuan lo a cho kan tuah piak la i zuam ko hna usih. Ramkip ummi ramleng ummi kan fa kan nau le kan u kan nau le pawl zong nih hi ta te tha kan chuahpi rih ko nan lungdong hrim hlah u. Hika kan nih zong kan si khawh tawk te kan thiam tawk kan ti khawh tawk in kan kan i zuam ciammam ko le hmailei ah ṭhanchonak lam ah kan hruai cu kan Pathian si ko caah ho paoh lungdong lo tein ṭuan ci ko hna selaw timi kha ka van chim duh hna. Mai cu vial si rih selaw kai lawm. Ka mit ka mit fak pa le mit fak tla rai na van ka tlak le. Siseh kan i lawm tuk. Aw kan theih kan theih. Law siseh kan i lawm tuk pu. A sile Pu Siang Bik sinah caan kan vun pek lai i amah nih sarem ningin caan lak in a a siaherhmi te a chim duhmi chim dingin upatnak he Pu Siang Bik sinah caan kan vun pek lai. Ah, siseh, tampi kai lawm. Ah, tu bantuk ruah lo pi ah in ka rak ṭhu ṭhan i mipi hi nan hmai khah zong a ser tawn lo caan caan ahcun sihmanhsehlaw ka hin ka pu pawl thawng kha damlonak vei ruangah khan tuzan kha a ṭhut khawh lo caah cun cun Eh, na aw a vun i mute sual. Cang te si i zei can kha van mi ka van hngal lo i kan van sawm mi Ngawn CDF kap ti kha a rak thut khawh rih lo caah atu bantuk hin ruah lo pi in keimah nih khan ka van lut i i atu zan ah hin hika hin kan van hmuhmi kan ralbawi hlun atu zongah ṭuanvo a la cuahmah mi si Pu Zaw Ṭhun hi ani hi atu ah van chim ka tu atuan tawi te van chim ca tuzan hi keimah hi speaker bantuk in ka ṭhu lo a ruang cu kan ralbawi hi mi hmasa deuh an si caah hi kan farle nih bia van hal ding van vei ding ah khan tlawmpal tete khi van i har deuhnak tete khi um caah khan ka van luh mi khi si. Pu Zaw Pu Zaw Ṭhun hi atuan bia tlawmpal te van chim i a olnak cun kanmah Hakha Thantlang Zophei hrawnghrang a thei lo cu kan um lai lo zeicahtiah cun a kan liam tak cangmi Soke Uk Lian Thang he Thantlang khuatawi Lavakami rak tlaihmi khi si. CNF, CNA atu bantukin hika hmun ah kan rak ṭhut tikah kan pu hmasa Pu Zaw Ṭhun hi a kan liam tak cangmi tleicia i Lieutenant Colonel Pu Sang Cem i a u zin bak a si. An unau te miphun ram ca an i pe i a nau tu nih cun hi vawlei cung in a kan liam tak cang i atu hi a u a tang i amah zong hi hetchet tiah rian a ṭuan rih. A kut khatlei a bul cang sihmanhsehlaw miphun ca ti khawh tawk te ṭuanvo an pekmi hetchet tiah ai thawhmi si. Cucaah cun kan mipi vialte hna atu bantuk caan ah hi bantukin miphun ram ca ai thok ka te atu tiang a cawl a cangmi hna an chungkhar ca hrimhrim zong ah hin kutsamh te van daithlang hlah u ti te zong kha van chim ka duh i cun a pahnihnak ah kan dothlennak kan zoh lengmang tikah atu hi kan buai ngaingai kan ti lai cu khat le khat lei tlawmpal te van i ti siap eunak te kha a um pah bantuk kha a lo i sihmanhsehlaw mah kha kha fak tuk in kan i lak lo nak hnga ding zong kha ka van duh i CDF a si ah CNA si ah a ngaingai ti ahcun pa le fa kan si ko caah khan zei bantuk bia fak deuh chim sualmi um zongah nanmah lei nan chim sual si zongah kanmah lei kan chim sual si zongah mah kha bantuk te zong kha a ruah zia rak kan thiam ko ti te kha a van chim ta zong ka duh i i cun cun atu zan caan ah hin hi bantukin Chinlung media kan rak ṭhut tikah kan chimmi a ṭhami hnih khat tete le vei khi cik lo khin tlawmpal tete bia a van sang deuhnak paoh khi cik i online khin het chet tiah pakhat le pakhat sehter sukter phun khin nan kan tuah i a nupi le fale tiang nih mawh khi kan tong ngaingai. A ruang cu a ngaingai te cun miphun le ram caah kan ṭuan kan kawl i kanmah le kan ti khawh tawk cio kan rak cawlcanghnak hmunhma kha si. Pakhat le pakhat a fak seh tinak kha zeihmanh um lo. Kan ral ai khat, u le nau kan si, miphun pakhat kan si. A hlei khun in kan nih hmeupain lei kan dirhmun zoh tikah kan i ṭhek tuk tikah kan i funtom khawhnak hnga kan duh tuk lungin kan duh fah hak ko tuk lungin kan chim sualmi te zong um ko lai sem hmanhsehlaw mah kha i theithiam hna usih timi te zong kha van chim tak ka duh. I cun cun atu ah keimah hi cu speaker dirhmun khan ka si lo caah khan Falam lei in si ah khat lei in si ah ralring tein zoh cuahmah cu a si ko caah khan kan mipi vialte nih khika lei kong kan chim tikah khin khat le khat peng a tlak i artaunak pakhat hmanh um lo. Sihmanhsehlaw kan ral a simi cu kan nu a si ah kan pa a si ah aho an si zongah khakha cu ral dirhmun kha a si ko caah mah pumpak lai i nawn kha a si lai lo. Cucaah cun thil a can te tik zongah hohmanh nih rak kan mawhphurh hlah u timi kha ka chim cia. Atu zongah ka nolh ṭhan rih lai. Zeicah ti si ahcun kan dirhmun kan hngalh dih. Cucaah cun hika hmun ah van chim ka duhmi cu Rih lei a si ah khoika lei a si ah khika lei khi atu lio kan dirhmun ahcun kan ca cun ṭih a nung ngaingaimi dirhmun ah kan dir tikah kan ralkap an si ah Chinland Council huappi zong nih khika hmun khi papek tein an si kawh tawk tein nihin tiang an kham i zei bantuk le kan hngal lo si hmanh sehlaw Kawl ralhrang lawng maw an si te lai maw u le nau cheukhat an van hlawt te lai kan hngal lo si hmanh se zei kan kan ton ai kun khika hmun khi kan thisen kan riankuan zeizong vialte dih in kan ven ko lai timi kha kan ralkap lei zong nih an i seh chihmi a si caah mah hi cu u le nau pa le fa i ti ṭhannak a si lo timi ti tu kha kan ton te tik zongah rak kan theihpiak te ti kha van chim ka duh. Atu i tayin choh timi phakan pawng hrawng ah khin kan tayin ka paoh le ka nih khan tlawmpal nih kan thla he te kawl ralkap nih khan rak doi kan kan zulh pha in kan chawh kan te khan rak si le kan ke hna hi te voi nih rak kai dih kan vun vialte a cung hi ang he kan ke kok te khan fur si pa a rak har ning cu lo ahcun eh atu kan hawipa Thang Ci Thang timi hna khi a ke kha tuk cang. Ah, kei cu hong ka that ta ko, hong ka ta ko ti hna an ti. Ah, sia lo pasal nih cu bantuk si lo, pa si lo ma. Kan ram kan phak hlan ah phung si lo te, kan ram ah rianṭuan ding tampi kan nei cu kan hei ti. Ti khan kan hong tlung le khi atu Nagaland cun kan kan hong tang. Nagaland ah khan Ah, rual lo khan thlakhat le cheu hrawng kan um. Ban le kung hna kha kan van ei. Kin kan um la ne hnu ah khan kan pu Zing Cuan nih kha van kan hruai than atu na kha ram khin kin kan hong le atu India lei na ka kan van lu khin ma khin cun motor kan hong le atu Charchampur an timi lamka khin ah tlawmpal kan kan van din ma kha lio kha Nothan ka piat na lio kha sile atu lamka khin Nothan kap kha si kho ti le si kho ti ne lo si te tiah kan pu nih khan tiah kan pu nih khan ṭavan van lak lam ah khan hiti kan buainak hram thawk lawng kha makha rak si. Mah cun ramchung khan kan hong kan van thok ṭhan kan hawi le cheu nih khan makha buai khan a cheu nih khan kan dinh tak ti khan um le kan khan kan van hong kha thlang lei khan makha i kan hawi le ṭhing Bangladesh lei rak um ve mi he khan kan van tong hna ti khan kan ram chungah cu ti khan he tiah a thar in ṭavan kan kan van la ṭhan le rian kan van ṭuan hna le tu nihin ni kan dirhmun tiang hi ti khan lungtum lung zor lo te khan kan rak ṭuannak i nihin ni tiang kan phakpi khawhmi si. Cu ruangah cun nini caan ah chim ka duhmi cu ralkap pawl CDF CDF kan ral seh CNA kan ralkap pawl siseh chim ka duh ngaingai mi cu hlan lio ah hin kan nih hi Atu kan sen khat, sen hnih, sen thum pawl hi kan rak ṭihzah tuk hna, kan upat tuk hna. Zei ruangah ti cun kan i daw tuk hna. Kan a bochan tuk hna kan u le kha. Le ralkap cu a ming he kalmi kan si nain mah kha an kan chimhmi kha a ming si ko nain kan karlak khan zei kan ti la an cungah khan upatnak he dawtnak he kan nei tik a zei rian poah kha an kan fialmi kha thatho tein rian kan ṭuan le tikhan tlamtling tein kan ṭuan khawh. Le ni caan zong chim ka duhmi cu kan fale kan nau le pawl CDF siseh CNA siseh ralkap kan si tikah a tanglei zong nih a cunglei kha bochan bu upat bu tein an rian fialmi kan ngaih khawh an ṭha. Cun a cunglei zong nih khan kan ralkap pawl rian kan fial tik hna ah va tuar seh, va har seh ti nak nawl nawl pek lo khan dawtnak bu te he a thiam tawk a ti khawh tawk ti khan rian kha a fial thiam kan hau ngaingai. I cu ruangah cun hin ni caan zongah kan ral cu Kawl ralkap si ko Kawl uico pawl si ko cucaah cun CDF si zongah CNA kan si zongah kan ral pakhat lawng si kanmah le kanmah kha ai do ding kan si lo. Kan fa kan nau zong nan thazaang chuah u. Zeihmanh an tha der hrim lo. Sinain lungrual kha a dih ka si kan lung ai rual poah ahcun zei paoh kan tei ko la cu ruang cun nan tha zeihmanh CDF ka si le CNA kan nehsawh ti zong kha tuah ding si lo. Kan i ral do kan kawl ral kha mah pawl a dotu ding lawng kan si caah khan lungrual te tu in kal kho hna usih cun lungkhat in um khawh hi ral teinak si ko. Dawtnak he lungrual te kan kal khawh khan ral teinak si caah khan ho hmanh CNA ti lo in CDF ti lo khan lungkhat te tun hmunkhat tiah ṭuanṭi khawh le kalṭi khawh zuam hna usih ti kha ka van chim duhmi si tampi kai lawm. Fiang ma ko fiang ma. Fiang a fiang a fiang. Siseh kai lawm tuk hringhran. Ah, a tawi fian ah man kan leh i cun pakhat te tin tin van lut deuh hlan ah khan an van man deuh lo ca ka van hal ṭhan lai i cu ka biahalnak te cu nangmah na chungkhar kan ti lai cu ti atu i na family khan si loin nangmah na chuahkehnak in na nau zin bak na nau bak a simi he CNA he zeitindah nan rak luh zei bantuk thinlung put ruahnak te he dah unau nau nan luh i nihin ni tiang na nau cu chim ahcun a nunnak tiang kha a liam i mah kha lio ah khan nan kum zong ngakchia ṭheo lai sihmanhsehlaw hi bantukin ram le miphun ca nan rak luh nan rak kal lio ah hin hringtu nu le pa nih teh zei bantuk in dah an in thlauh hna maw asiloah zei bantuk in dah an rak in bia an rak in cah hna mah khate kha nihin ni tiang chungkhar bak in ralbawi ngan tiang dirhmun an ei ei lio bak nihin kan kal tikah hin kan miphun pi nih zohchun awk tlak ngaingai nan si miphun na peknak vialte hi atu a kum khat kum hnih kum thum mi kan celh lo seu kan din atu zongah raltuk cungah bu liu zongah hetchet tiah a tli a zam mi kan tam tuk lio ah nang zei bantuk thinlung dah nan rak ngeih i nan unau in nihin ni tiang hi hi dirhmun hi nan si timi te kha van kan chim ṭhan ta lo kan duh ko e. Ka pa hi tuan kan thi ta cang ka pa hi Kawl ralkap rak ṭuan mi si le Kawl Kawl lungput le ka lo hi cu a thei dih mi si ca hin ka pa hrimhrim nih thlauh rak kan tim lo kan unau hin a fial in kan fial mi si hi cu kan ṭuan hrim hau pasal pe cu zeihmanh tuah mi tuah khawh mi lo nan miphun le ram hrang te nan tuah khawh tawk te nan tuah lai ti khan kan rak kal le ka nau tu kha ta hra rak kai lu ka si le campoi va phi ta ko cu hnu ah cun hong te lai kan ti le te khan kan nih tu kha Champhai kan kal ani kha Lawngtlai ka kirter le campoi cu van phi le kan nih ka Chin kal tikah khan ani kha Champhai rak tang mithi kan pu Sang Hlun sin ah khan rak um Faron kan pu Sang Hlun sin ah khan rak um le te khan rak um le hi kan ṭuannak hin kan nih cu ka nu ka pa nih hin tha an kan pek peng miphun le ram hrangah pasal hi vialte paruk nan nau le pa paruk nan si le miphun le ram hrang cu ṭuan hrimhrim hau ko nan lung belte zor hlah u ti le ka pa cu he ti khua kan ṭuan zong khan tlauruk pawng a lei te khan um le kan ralkap hawi le pawl zong hi anih cu me neih mi te seh ka te a rak a rak khon mi te kha ticun kan hawi le nuam te sinah i tawn mi kan si hi kan rian tuan dan kan nu le ka pa nih thlauh an kan thlauh mi kan si lo tha tu hin kan pe peng kan hawi le zong he te bia kan ruah peng mi le ka pa hi ka chim bang cun Kawl ralkap ah a rak tuan mi si le Kawl sining a rak thei tuk le Kawl a hua tuk mi si le ka pa thapek nak tin hitin kan tuan ve ko timi ka chim duh. Ni kan van tuan ting kan tuan ka ti kha atu Kawl ralkap hi zeihmanh an thawng hlei lo anmah ning tin si ko. Tha thazaang le bang cu an tlawm chin lengmang ko cu. Sinain cozah an si tikah an hriamnam cu a ṭha ṭha deuh ko e. Sinain kanmah lei hi Pakhat te keimah ka hmuh ning ahcun kan van ṭuan a sau deuh tikah hin kan i lungrual khawh lonak zong siseh, ral kan tei lonak zong si lo. Hruaitu si hi kan van hruaitu hruaitu kan van si kan van kal tikah hin kan rian kha kan philh tawn i nuamhnak deuh in kan kal rua ti deuh in ka ruah le mah ruangah cun hi hruaitu kan hruaitu pawl nih an kan kalpi ning hin lungrual lonak kha mah kha anmah pakhat cio sinak duhnak le zalonnak duhnak ruang hiti ral zong kan tei lonak kan lung zong ai rual lonak kan lung zong hi khatlei khatlei kan kalnak hi a si ko rua tiin kei cu ka hmuh dan si le hi cung zong ka chimmi zong hi keimah lungchung i ummi te ka chimmi na si si ko le ka huat ruang theng hna zong si lo kan ram thang thil tha seh kal ko seh kan lung a rual hau kan i biatak ṭhan hau hohmanh hi kong ah hin thadam hakkauhnak cun keimah hrim hi hruaitu ka ka si lai timi ruahnak kha nei lo tein hmunkhat te um khawh i ral tei khawh kha kei cu ba kha kan thawn camnak si ko le ni ni caan kan kalnak cu cuticun ka hmuh ko an kal kan kal ning cio ka zoh CDF pawl kan nau pawl kan fale pawl zong an si zongah an sinak te kha kaltak kaltak kha duh bak lo hlot an duh lo ti van kal si lo an baka kut tang um kan huam lo ti phun ruahnak deuh khi an nei ruat hlah maw tiin ka hmuh tikah khin makhan nih kan thazaang a derter bik ko rua tiin ka ruah ko kei cu ka siang ka hmuh ning ah kai lawm. Ah, si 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 tha tuk tha tuk. E se na hmuh ning te kha na chim ko e zeihmanh a sulhar a palhnak kha zeihmanh um lo nangmah na dirhmun nih na cuanh ning te na hmuh ning kha na chim mi si ko caah khan ah CDF lei in sia CNA lei in sia anmah lei zong nih ah ziah an kan ti thengtheng ti zong kha an ruat lai zong kha ka ruat lo i biatluang tam te kha na van chim ko timi te kha van chim ka duh i ka van hal than lai i ka van hal hlan te ah a kan zohtu mipi vialte hna atu zan caan ah hin kan miphun le kan ram caah hi te hin Chinlung media hin tlang kan aumi hi kan ralkap hna caah an mehmua tete a si zongah an zeizang thilri tete ah a bebawm te tel si hnga tiah kan van ṭhut hnawhchan mi hi a si i a si kho chung tein 50 zakhat te maw fangkul te zong maw miphun ram ca hin rak rawn ko ti ti zong kha van chim ka duh i a hlei khun in ka hen pathun zong nan van hmuh i atu bantuk tein a mit siseh a hna siseh a kut siseh kan ram le kan miphun ca hi tiang han ai pe i atu zongah miphun ram ca tiin ṭuanvo a la pengmi a si. A zei si hmanh ah lakphak dingnak te te zong kha 40 50 zakhat te zong kha rak kan kuat piak u law amah pumpak hrimhrim te hi anih hi kan miphun le kan ram ca cu a hram thoktu zong a rak si. Cun kanmah hlei khun in Thantlang peng le bang ahcun harnak kan rak ton lio pi kan ti lai cu CNA sangakchia rak ti lio rak uar tuk lio commando rak ti lio an rak khaka ah khan rak tlaih bakmi a rak si i mah hi an rak tlaih lio hi CNA ka rak luhka te a si i na 96 a rak si i a mui zong kan hmu manh lo kan hmuh hlan deuh te ah tlaih khi rak tongmi si cu tluk cu miphun ram ca thong a tlak zong ah hin pakhat te van chim ta ka duhmi cu zeitluk in dah a ṭek hi ṭhat ti si ahcun amah nih cun tam cu a chim lo nain thong chung a um ah hin a rak i molhter rua le a hi cu a hrut cang ko hi ti a molh cang ti an rak ruah le zalong deuh te an rak tlonter i a caan za cang tiin lungfim kirker te rak um le rak choi diam ko zeidah ka tahchunh ti ahcun Bible ca i kan kan hmuh tawnmi David siangpahrang pa ko ka mitthlam a cuang le ral pawl sin a va phak i zeiti tu a thei ti lo ai molhter ai hruhter bantuk design bak kha mah kha tactic te ka hmang chim duhmi cu mah tluk khan luatnak ding ca zeitindah thong in ka chuah khawh ṭhan lai i ram le miphun ca ka ṭuan khawh ṭhan lai tiah ruahnak rak ngeimi pa a si. Kawl ralkap nih tlaih cangmi hmun in thong chungin i hlitphuak khawh i van zaam timi hi a fawi bak lo. Mungzua van kuat i van thah ding dirhmun lawng kha a ca cu tang ko nain khatluk khan Pathian zong nih a dawt i amah hrimhrim te zong nih a lam kip in a van kawl tikah atu bantuk te hin kan miphun le kan ram ca a van dir ṭhan i kan van hmuh ṭhan kan i lawm tuk hringhran. Cucaah cun amah hrimhrim te hi kut tlaihnak zong a si a thi cangmi a nung ṭhanmi bantuk a si caah kan mipi a kan zohtu zong nih kutput te te kha tlawmpal te a lakphak dinak te kha rak kan ruahpiak ding te zong khan ka van sawm ṭhan hna. I sia cun a pahnihnak ka van kal lai i atu ka van hal dingmi hi a van cian pah lai ruahnak na cuanh ning zong kha si lai i kanmah ram chung ca khan si ti lai lo. I atu ah palat u ah khi kan sung AA nih a kan chuh i kan ram te cu kan ti i nan ṭuan lio kan ṭuan lio ah khan ALP an um i AA zong kha an rak um a hlan AA sihmanhsehlaw CNA an ra ti an theih cun khua an rak zam tak kha mu an rak zamtak le kan kalnak pawl an rak kan kianh le anmah tu kha pawn chuahmi an tel ah an rak cang. Sihmanhsehlaw atu dirhmun ah Paletwa pi khi AA in an kan chuh dih ko i CB a hlan CB kan rak ti lai cu CB zong um ti lo i tu cu CPU CPA zong he chat tiah an bawmh an chanh hna. A ruang bik cu CNF CNA Chinland ralkap timi ai funtomnak hnga lo a rawhnak hnga le anmah nih Paletwa an ting khawh thainak hnga kha an i ruah chen lai ti kha zumh kha si i mah khi vialte kan sunghmi khi zeitindah na hmuh ning na dirhmun a hlan tein CNF CNA nih kan um khawh lo ruangah maw ralhrang kan chawnh biak lio ah mah ka hmun khi an rak kan umter duh lo ruang ma thil a cang a si lo ah kan pu le he an rak i chawnh biak pah ko na bu in dah an thluak hrimhrim nan kan hlen cun khi vialte kan sunghnak region a ruang na hmuh khawh tawk cun cun mah khi lak khawh ṭhannak ding ah teh zei bantuk tactic dah strategy dah nangmah ṭuanvo la ding selaw na hman hnga khi Paletwa kan lak khawh ṭhannak hnga ding caah khin amah AA kha cu Zakhain kha cu huatnak zeihmanh um lo unau kan si anmah Zakhain ram te um kan cun sihmanhsehlaw Chin rampi an kan chuhmi kongkau he pehtlai in ka van na halmi vialte kha nangmah nih na hmu khawh tawk na cuanh khawh tawk le na usung plan nangmah kut ah a phak khawh ṭhannak hnga ding tiang ah zei bantuk khin dah na cuanh ning na hmuh ning a si timi te kha van kan chim ning ka van sawm e. Si. A dihlak pi khan cun chim cu kei chim kho hnga lo le. Keimah ka hmuh tawk te ka ruah ka lung i phak tawk te ka van chim na le. A le LLP pawl hlan ahcun na chim bantuk ka si le an rak kan ṭih tak kan thawngpang thein embun an kan sawm hmanh ah an kan kap kho lo cu culuk tiang cun an rak kan ṭih mi si ko. Zei ruang cun hin an ṭhawn ti cun an miphun lungrualnak an neih ruangah khitipi in ṭhawn i kan ram tiang zong khin an thazaang van ngan le an van kan detnak ka si. Cu ruangah cun kan miphun zong hi biatak tein lung a lungdongmi dawk an lawh cu kan rianṭuannak hin ramdang ummi zong seh. Cu ruangah cun lungrual lungrual tein hmailei zongah ramleng mi zong nih he thazaang chuah rih ko hna seh he te thazaang nei rih hna usih nei le chiah si zongah dangdang seh kan thazaang ngan poah ahcun minung cu amah amah tein rian cu kal thluahmah ko lai. Cu ruangah cun ho kan si poah ramleng ummi hi ni caan cun nanmah thawng tein hiti kan cawlcangh khawhnak le kan kal khawhnak si caah ramleng ummi biatak tein nan lungdong hrimhrim hlah u. Kan lung ai rual kan ṭhawn poah ahcun hun kan ral pawl cu amah tein an kiang ko lai timi kha ramleng lei tu kha hmasabik ah ka van nawl ko hna. Nan thazaang kha rak der hrimhrim hlah u. Nan neihchiah nan chawva nan si khawh tuk thazaang rak chuah u. Kan thazaang a ṭhawn paoh le kan lungai rual paoh ahcun kan ral cu anmah tein kiang ko lai timi kha khate ka van chim khawh tawk si lo kai lawm. Pawl hi zumh ding ah ka rel lem hna lo kei cu. An khuakhan le an, an, an ruahnak hrimhrim a dik ti lomi si le a huat bang kan huat mi si le zumh awk cu an har ngai cang ko. Ka zum kho bak hna lo kei cu. Keimah nih khin nawl he nei ding cu hei ka tlawm ah kei tu ko. Te se ko ka ruah ka hmuh ning kan pu nih cu khuan khan ko la tampi kan in cu ngakchia kan si le ti khawhnak ci kan kan pu nih a caan zan ti tikah cun khuan khan cu ka zumh ko ka bi. Si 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 tha tuk tha tuk tawi fiang nak ten na hmuh ning hna kha piang lang ten na chim i na zum bak hna lo kha si ko i ralbawi pakhat senior bak na zoh na zoh hna i Kawl ralkap sin zongah thong na tla hetchet ti an zia na zoh tik hna ah hi cu zumh awk an ṭha lo tiah na pommi hi keimah dirhmun cu kai hrawm ngaingai ve. Zeicah ti si ahcun mah hi dirhmun hi a sawh kan si ti lo timi te kha kan ralbawi pakhat nih a ruahnak hmuh ning na van chimmi kha kan mipi zong nih tampi an van ruah ngaingai lai ti kha van chim ka duh i peng khat a tlang khat i huatnak si loin kan chim cia bantuk khan kan i ralrin awk a si maw si lo timi kong ah khan ka van halmi kha a si. E a tu cu Cin Cin nih khan update te le vai te te um a si ahcun hla si zong a van kal te law khan khan a donghnak lei deuh ah biahalnak kan van kal lai mak. Hey, ka ralkap cu a har tuk mi cu ti ko le e ral ral ram lawng te cun um ve khat te lei cun ka chim bang khan ei le din zong ca thaw deuh te zong hau hrukpuan hnipuan zong an hau zuk hmawm te te zong cu khat te lei cun duhmi kan si tikah hi kha bantuk lei te kha a chambau ngai tikah kha tikah mino si bantukin an duh herhmi te kan tuah piak kho tik hna tampi cu lungdonghnak kha ti zami zong si cun a cheu ahcun hruaitu lei zong kan si ko hla hruaitu lei zong hi kan nau le hi nawl kan nei ti hin order lawng te pek i he te fial thawt lawng te fialnak can simi zong hi kan khat cio hna lo hruaitu zong hi kha bantuk te kha. an celh lo caan an thazaang na phak lo caan tiang hna kan fial caan hna zong kha um ruang zong ah a si la kha ruang kha zamnak si la tin kei ka ka hmuh ning le ka ruah ning a si. Cu ruang cun hi a tli a zam mi pawl hi cu India ram tin han cun India ram phak cang hin cun a zei ti van ti awk hi a har ngai le hika lei tu hin ni ni caan ah hi bantuk tlang aunak te nih thawng hi in tha an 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 duh cem la timi thawng thanhnak tu hi biatak tein thawk kan chuah piak ulaw an hong kiar tuan khawh nak hnga hi nan mah tu nih hin biatak tein kan zuam piak ko la ka duh ko. Kan mah cun India ram chung si te ka van cawl cang a zei lo ah hin kan hrang zong ah hin a har ngai ve le anmah kan pu zong te zuam cun zuam ngai ko. Ram chung zong ah anmah YMA lei zong si hna seh khi bantuk zong hi an chawnh biak ko hna. Khi bantuk te khan anmah nih khan le khi bantuk tak tiang kha anmah hrang a si lo te khan zuam piak nak tak khan kan neih kho tak lo kan fial hna zong hin cutin kan tuah piak hna ti zong a kan nih kan tuah kan tuah ding si lo an kan ti men le khi tuk tak hna khan si le ti kan nau le tli zam hi cu ka chim bang khan an har tuk ruang an celh ve lo ruang ah zami ko khan si le cu ruang cun a bik in atu tangmi te zong hi ramleng ummi kan u kan nau te hin thapek zia van kan thiam piak u nan neih chiah zong si a dangdang te zong herhmi kan thapek nak nan ruahnak zong thapek nak van kan tuah piak lam ah cun a that that khawh cu ka zumh ko ti lo cun hika hin cun kan tlaih hna lai ti awk phung si lo kir ko ti kha kan ti kho fawn ṭung hna le phun dang tein tlang aunak zong rak kan tel piak lengmang law in thla an lungthin a kir than khawh lai timi te kha biatak tein hong kan au piak hong kan au piak law ti kha ka van duh ko. Si ko ka theih kho ti awk ka thei ve lo ti lo. Siseh i kan caan zong kha van kal pah e a donghnak lei kap kha pakhat ka van thi cang nak khan a tangmi te ka van siaherh ngaimi te kha um i na line te van that ko caah khan atu ah Chinland Council kan ti lai cu suphoih hmuh kan ti lengmang i kan van kal cuahmah lio kha si. Hi suphoih hmuh ah hin a rak i fun cangmi zong kha an um i cun cun a rak ra kho rih lomi zong kha an um, cun a ra cang a kirmi zong kha an um. Suphoih hmuh ah hin khai a rak kir a rak ra kho rih lomi le dir an pawl sinah zei bantuk dah biacah na duh hna? Cun cun suphoih hmuh kan tuah cuahmah lio ah atu thil pakhat ummi cu CDF Lautu kha MDF he remdaihnak biaruahnak an ngei i mah kha khate kan caah thil harsa a si maw, Chinland Council an kan chuahtak khi a si maw, asiloah zei bantuk thinlung put in dah a si hnga? CDF Lautu le MDF biaruahnak an ngeih i a herh ral zong kan tu ṭi lai ti tiang kha an biaruahmi kha leng ah a rak chuah cang caah khan mah hihi zeitindah nangmah nih na hmuh ning ah an kal awk si ko na ti maw, asiloah an i fon taktak ning hi cu a si kho deuh lo ti na ruah? Mah kha kha pahnih te kha van kan chim ruah law, cun cun mah kha van dih khan nangmah nih siaherh mi te zong biacahnak kha van van ngei beh law khan khan nangmah na caan kha cu a van dih te lai mu. Vai si pu siam hi cu kei cu hika hin kan pu le party le kan pu le khi bantuk i nawl nei min tampi ko le anmah nih tampi khuan ruah ko lai tiin ka ruah. Kei cu mah hi cu ka hmu thiam lo. Hi kong hi cu mu kan pa kan party nih atu CC kan kan pu le pawl le CNF kan pu le pawl nih tampi khuan ruah i thil a kal kho te ding ka ruah ko. Hmailei ah tin cun mah miphun that ko mi cu an kan zam tak hai dis ka zum cu ka zum lem lo nain zeidak minung timi cu an ruahnak kha zeidak ruang ha kan pu zong nih heh te zuam cun zuam peng ko le hmailei kan sinah an hong kho te ko la tin kei cu ruahnak ka nei ko. Cun a donghnak ah hika ka ti duhmi cu aho kan si peng le tlang i feeling tuk i kan ral pakhat do do khawhnak ding hin kan lungai rual hrimhrim hau, thazaang kan lak pitak te thazaang kan lak bak hau ko. Cu ruang cun aho hmanh an kan kaltakmi ka dang kan kaltakmi si zongah hika chung kanmah chung i ummi kan si zongah lungrualnak tu kawl hna usih law thazaang kan chuah ṭhan lai timi hi hmun khat te kal khawhnak ding hi thazaang chuah peng rih ko hna sih hi kei cu ka saduhthah cem le ka lungduh cemmi si ko. Kai lawm ngai pasiang. Si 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 a tampi kan i lawm kan mipi vialte hna tuzaan caan ah kan pu kan pa a simi kan ralbawi nih atu bantukin bia van kan ruahmi tete hi van ngai u law zeitluk in dah mipui tling a si ti si ahcun Zeihmanh hnursuang lo tein thil kha a hmuhmi cu hmuh ning a chim i a fian lomi cu ka fiang deuh lo a ti i mah hi bantuk kan pale nih an kan om roih rihmi zong hi kan caah tampi ṭhathnemnak a si. Zeicahtiah cun kan pale hna nih miphun le ram kong ah tiin hnunglei he an kan dirpi peng ruang ah hin kan fa kan nau le cheukhat hna zong nih atu bantukin cawlcanghnak dirhmun ah hi bantuk tein funtomnak thinlung kan van ngei kho ṭhan dih lai, kan funtom lai ti zong kha ka van chim duh i cun cun atu lio hi cu kan dirhmun zoh tikah hin lung cu a van tuaitam ngaingai ko. Zeicahtiah Kawl ralhrang lawng ma van tiah a si hlah, ZRA he khatlei khatlei khin a chi ni tikah khin kan mipi vialte hna atu bantuk lio caan i kan tha a chiat i kan der si ahcun zeitik hmanh ah thawh khawh ti lo ding dirhmun tiang kan phan kho. Cucaah cun atu caan hi kan miphun le kan ram caah der caan a si lo. Peng khat a tlang khat a caan caan in bia i alnak le i tinak cu lei le dang hmanh pei ai seh cu Khrihfabu chung hmanh ah pei bia alnak le Khrihfa upa pahhlei hnih chung hmanh cun pei maw i rem lo cu si le pastor pahnih pathum an nak hmanh ah cun pei maw bia cu an al le phoi cu an ngeih cu. Cucaah cun hriamtlai hna nih atu bantukin nan nih deuh e, kan nih deuh e, kan nih CNA, nan nih CDF e ti kan i ti tawnmi hi a sual harpi khi lo nain hmailei ahcun kan i funtomnak ah a cang te ko lai. Cucaah cun pakhat le pakhat biafak kan theih caan, kan ti caan zongah a ruah zia i thiam hna usih. Minung timi cu feeling he a nungmi kan si caah khan hi bantuk caan te hin fak tuk in i koih loin a chimtu kan cung zongah nan lungfahnak tampi lai i kanmah zong nih a caan caan ah nan cungah kan lungfahnak kha tampi ko lai seh. Hmanhsehlaw kan i ṭhencheunak hrimhrim a cang hlah seh, hmunkhat ah a kan funter tom khotu lam tu ah a kan hmuhsak tu si ko seh ti tik kha van chim ka duh i kanmah Chinland Council chung a ummi a hlei khun in kanmah Hakha Thantlang Zophei hrawnghrang area ṭha te kan lung ai rual ko si si ahhin cun tampi khi thil khi kan Chin miphun kan dirhmun ah khin a kalnak lam khi um ko. Kanmah kha pakhatnak kan si ko. Zeicah ti si ahcun piangte chim ko si ahcun kan miphun le kan ram caah a pe bikmi hi kanmah khi kan si ko. Aho hlei khi miphun ram ca tiah kut a samhmi hi an samh lo kan ti lo, an samh ko nain zakhat chungah pathum pali hrawnghrang lawng khi an si hnga. A dang kha cu 97 hrawng kha cu kanmah velchum hrawng nih thawhmi kha si ko. Cucaah cun kan biapi tuk. Kanmah hi kan lung aa rual i kan ṭan ṭhan si si cun Chinram khi kan si khawh tawk te kan humzual khawh ṭhan ko lai timi te zong kha kan mipi vialte hna van cah kan duh hna. CNA, CDF mi zeihmanh kan i hua lo, kan i daw dih ko. Hmunkhat te ah kan kal cuahmah ko i kan pale nih khua an kan khampiak thluahmah ko caah khan kan lungdong hlah seh. Online tete i bia van chimmi a bultan te an chimmi nan ngaih zongah khan fak tuk hin ruat hlah u. Kha kha cu a si bak a si lo bak ti zong kha tet khi a si lo, ruahnak le zumhnak cio a si ko caah khan kha bantuk kha fak tuk in i donhter hna hlah si timi te kha mipi vialte van cah ta kan duh hna e. Tampi kai lawm e.